מסביר געווען אז ס'איז דא משפטים און ס'איז דא חוקים סדאים, אין יעדע מצוה איז דא די דריי ענינים, ס'איז דא די חלק וואס מ'איז קערט וואס מ'פארשטייט דורכן מצוה, דאס איז די חלק המשפטים, אין יעדע מצוה איז דא א חלק א ענין וואס פון התבוננות וואס מ'זאל יא פארשטיין, וואס מ'קען יא פארשטיין, דאס איז דאס ענין פון משפטים. אין יעדע מצוה איז דא דאס וואס מען דארף, וואס מען פארשטייט נישט, וואס מען לייגט די שכל אויף א זייט, דאס איז ענין פון חוקים. נאך איז דא די עדות פון מצוה, וואס וואס איז וואס איז די פשט פון דעם? עס איז דא די, יעדע מצוה איז מען דורך דורך די עבודה וואס מען טוט מיט שכל, אז מען פארשטייט יא, דאס איז מען ממשיך אור הממלא כלל. דורך דעם וואס מ'איז מזכך די שכל, וואס מען, פארקערט, מ'איז מזכך די מענטש, נישט די פשט מ'איז שולל די מענטש, נישט די פשט מ'זאגט אז דיין דארף, נישט נוגע וואס דו פארשטייסט, וואס דו פילסט, פארקערט, דיין, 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 דיין פארשטאנד און דיין געפיל דארף זיין ווי ס'איז לויט מצד אלוקות, מצד דער אייבערשטער. דאס איז ממשיך אור הממלא כלל. מצד אור הממלא כלל, ס'איז נישט די טייטש אז נישטא. די אלע גדרים, די אלע גדרים וואס איז דא ביי א מענטשן זענען כלא חשיבי, זענען נישט פאראן בכלל, זענען נישטא אזעלכע גדרים. דא די גדרים, אלא מאי, מען דארף, מען דארף, מען דארף זיך, מען דארף פארבינדען די עניינים מיט אלוקות. ס'איז מצד ממלא כל עלמין די עבודה איז, אז מען דארף דערהערן, אין פשטות רעדט זיך, ס'איז מצד ממלא כל עלמין דארף מען דערהערן אז די חיות אין וועלט איז פון אלוקות, דארף מען, מ'איז נישט שולל די וועלט, מ'איז שולל די מציאות פון וועלט, נאר וואדען, מען דארף וויסן, אז וואס איז די גאנצע אמת'ע מציאות פון וועלט, די אמיתית הענין פון וועלט איז נאר די אלוקות וואס איז דא דא. דאס איז מצד ממלא כלל. נאך איז דא א ענין פון חוקים, דאס הייסט אז מען לייגט די שכל אויף א זייט, מען זאגט ס'איז חוקה חקקתי גזירה גזרתי, ס'איז אין לך רשות להרהר אחריה, מען לייגט זיך אויף א זייט, מען זאגט ס'איז נישט נוגע וואס איך וואס איך פיל, וואס איך פארשטיי. דאס איז ממשיך אור הסובב כל עלמין. מצד אור הסובב כל עלמין, די אייבערשטער העכער ווי אלע גדרים. איז פארקערט די ענין פון פשיטות, נישט נישט מצוייר אין א ציור אין א גדר, ממילא זענען אלע גדרים, שכל מידות זענען כלא חשיבי, זיי האבן נישט קיין באטרעף, האבן נישט קיין תפיסת מקום, איז די עבודה איז, וואס פאר א עבודה רופט אויס אור הסובב, וואס פאר א עבודה איז ממשיך אור הסובב, אזא עבודה ווען ס'הערט זיך ביי די מענטש אז ס'איז נישט נוגע זיין שכל, אז זיין שכל איז גארנישט, אזא סארט עבודה איז ממשיך אור הסובב. אלא מאי, אפילו אזא סארט עבודה קען נישט ממשיך זיין עצמות ומהות, ווייל דאס גאנצע ענין פון שלילה, אז מען זאגט אז אויף א פאר מענטש איז, מען זאגט אז א שלילה, מען שולל איין זאך, מען שולל דיין שכל, ווען איז שייך בכלל ענין פון שלילה, ווען ס'איז לכתחילה דא עפעס א צד השווה, ווען ס'איז דא עפעס א צד השווה, קען מען שולל זיין א זאך, אזוי ווי אין די גשמיות, ס'איז דא רוח, איז א גשמיות'דיגע זאך, מען וויל ארויסברענגען דער איידלקייט פון רוח, קען מען זאגן אז ס'איז מושלל פון מישוש, און מען קען עס נישט אנטאפן, אבער דאס איז ווייל רוח לכתחילה איז א גשמיות'דיגע זאך, האט א צד השווה מיט מיט די ענין המישוש, קען מען עס שולל זיין. זאגן אויף שכל אז מען קען עס נישט אנטאפן איז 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 נישט בגדר, ווייל שכל איז איז לכתחילה האט נישט קיין צד השווה. דער רבי האט גערעדט ביי שכל און מישוש איז באמת יא דא עפעס א צד השווה, אבער ביי עצמות ומהות איז נישטא אינגאנצן קיין צד השווה צו אן אנדערע זאך. מילא זאגן אז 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 מען קען נישט פארשטיין אז שכל איז נישט א זאך לגבי עצמות ומהות איז אויך נישט ריכטיג. מילא דער עבודה פון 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 שולל זיין דיין שכל, זיך אוועקלייגן אויף א זייט, שולל זיין די שכל, שולל זיין מידות, איז אויך נישט אזא סוג עבודה וואס רופט ארויס עצמות ומהות. וואס איז יא ממשיך עצמות ומהות? דאס אז די מצוה איז רצון רצון השם. דאס וואס דער אייבערשטער זאגט אז איך וויל אז דו זאלסט מיר ממשיך זיין דורך דעם, דאס איז מיין מיין, דאס איז רצון השם, נישט מצד א א סוג עבודה וואס דער מענטש טוט, דער עצם ענין פון קיום רצון השם. נישטא, עס איז נישטא עפעס א געוויסע תנועת הנפש וואס קען ארויסרופן עצמות ומהות. נישטא קיין כלי פאר דעם. דער אייבערשטער לייגט זיך אריין, דער אייבערשטער זאגט אותי אתם לוקחים, דורך א מצוה נעמט מען עצמות ומהות. און דער חלק איז די עדות שבמצוה, מען האט גערעדט אז עדות איז א דבר הנעלם, דאס האט מען גערעדט צוויי מאל צוריק. לעצטע מאל האט ער מוסיף געווען דא וואס האט דער רבי מוסיף געווען טיפער אז די עבודה פון חוקים ס'איז נישט נאר אז ס'איז נישט גענוג, די עבודה פון זיך אוועקלייגן אויף א זייט, נישט נאר אז דאס איז נישט גענוג צו ארויסרופן עצמות ומהות, צו ממשיך זיין עצמות ומהות, ס'איז מער ווי דעם, דאס איז כאילו עפעס א אביסל, ס'איז היפך דער ענין פון עצמות ומהות אין א געוויסע זין. נישט גיין איבער די גאנצע זאך, אבער נקודת הענין איז געווען וואס, ווען ס'איז שוין דא, אין סובב כל עלמין, סובב כל עלמין זאגט אז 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 איז העכער ווי אלע עניינים, עס שולל עולמות, כולא קמיה כלא חשיב, אלע עניינים וואס זענען דא אין עולמות. האבן נישט קיין תפיסת מקום, האבן נישט קיין ערך לגבי. הייסט עס אז וואס? אז פארוואס איז נישטא קיין זאך איסור אלוקות? וואס איז נישטא קיין זאך וואס איז א סתירה צו אין עוד מלבדו? ווייל אלע עניינים זענען נישט, זענען בטל, זיי האבן נישט קיין ענין, זיי האבן נישט קיין חשיבות. אבער בעצם, לו יצויר, מצד עניינם פון עולמות, מצד עניינם פון שכל לאמיר זאגן, ענין החכמה, פארוואס איז חכמה נישט קיין סתירה צו דעם אז אין עוד מלבדו? ווייל חכמה איז נישט קיין זאך לגבי די אייבערשטער, ס'איז אינגאנצן נישט קיין ערך לגבי אים. אבער לו יצויר, אין ענין גערעדט, וואלט עס יא געהאט א ערך. וואלט עס געווען יא א סתירה צו אלוקות. הייסט עס אז וואס? מצד סובב כל עלמין כאילו גיט מען שוין א ארט, סובב כל עלמין, מ'גיט שוין יא א ארט פאר עולמות. דאס איז א ירידה לגבי עצמות ומהות. על דרך זה ביי חוקים. די תנועה וואס מען זאגט אז מען דארף שולל זיין שכל, מיינט אז די בעצם איז די שכל איז מנגד צו אלוקות. שכל מנגד צו אלוקות. דערפאר דארפסטו שולל זיין דיין שכל. ס'איז טאקע א העכערע דרגה ווי מצד משפטים. מצד משפטים זאגסטו בכלל אז דיין שכל איז ממש אן אמת'ע זאך. אלא מאי, ס'דארף מען דארף עס מזכך זיין. דא זאגט מען א העכערע זאך, דער אייבערשטער איז נישטא קיין גדרים בכלל. אבער די עצם זאך אז ס'דארף זיין א אופן אז ס'שולל דיין שכל, הייסט עס אז בעצם איז דא א ארט פאר א זאך וואס איז נישט אלוקות? דאס אזא סארט תנועה איז נישט קיין קען נישט ארויס פון עצמות ומהות נישט נאר ווייל ס'איז נישט גענוג. היפך מצד העצמות איז לכתחילה טאקע אלץ אלץ אלוקות און אלוקות איז אלץ נישטא נישטא בכלל אזא סארט זאך וואס איז חוץ ממנו. אין דבר חוץ מעצם. פון ס'איז נישטא קיין דבר חוץ מעצמות. דאס איז געווען די נקודת הדברים וואס מ'האט געלערנט לעצטע מאל, יא? אקעי, מיר גייען יעצט צו אות ו'. והנה. כמו שלמעלה. חילוק שבין עדות לחוקים ומשפטים. חוקים ומשפטים הוא באור השייך לעולמות. אלא שמשפטים הם באור המתלבש בעולמות ממעלה. חוקים הם באור שלמעלה מהתלבשות סובב. ועדות הם מעצמות אין סוף שלמעלה משייכות לעולמות, וואס קומט דאס פון וואס מ'האט גערעדט? אז עדות, אז חוקים און משפטים זענען ביידע שייך צו אור השייך לעולמות. דאס הייסט, כאטש אז בדרך כלל זאגט מען נישט די לשון אור השייך לעולמות ווען מ'רעדט וועגן אור הסובב כל עלמין. די גאנצע ווארט פון אור הסובב כל עלמין איז אז ס'איז אור וואס למעלה מעולמות. אבער ווי מ'האט גערעדט פריער, דאס הייסט די עצם זאך, אן אן רעדן די גאנצע ענין וואס מ'האט גערעדט אין לעצטע סעיף, אבער אפילו אין פשוט, די עצם זאך אז מ'זאגט אז אז אור הסובב שולל עולמות, וואס מ'האט גערעדט פריער, ווען קען מען שולל זיין א זאך ווען ס'איז דא עפעס א שייכות? ס'איז אור הסובב כל עלמין איז שוין א אור, א ענין וואס מ'רופט עס אן סובב כל עלמין, העכער ווי עולמות, אבער זיי האט א שייכות צו עולמות, אין וואס פאר א אופן אז ער איז העכער ווי זיי, ער איז ער איז ער איז שולל עולמות? סוף כל סוף איז דא א שייכות דא. ממלא כל עלמין איז אוודאי דא א שייכות אין עולמות, ס'איז מצמצם לפי ערך עולמות, ס'גיט ממש אן ארט פאר עולמות. איז סיי עדות און סיי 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 שוין סיי חוקים און סיי משפטים זענען שייך צו אור השייך לעולמות. מה שאין כן עדות איז שייך צו עצמות ומהות ממש. דאס האט מען גערעדט ביז יעצט. דאס קומט אויס בנוגע צו די אור למעלה. זאגט דער רבי אז על דרך זה זה אויכעט על דרך זה גם בעבודת האדם. חוקים משפטים הם בשכל שבאדם. על כל פנים בדרגת הנשמה ששייכת לשכל, התבוננות. חוקים משפטים זענען ביידע שייך צו די ענין פון התבוננות. דער רבי איז מדייק דא שכל, אדער על כל פנים די דרגה פון נשמה וואס איז שייך צו שכל, ווייל ביי חוקים קען מען נישט זאגן ממש די ענין פון שכל, נישט די טייטש אז מען פארשטייט די מצוה, פארוואס איז דא די מצוה, אבער על כל פנים די עבודה האט צו טון מיט א ענין פון די נשמה וואס האט צו טון מיט התבוננות. ס'איז אזוי, אין די נשמה, אין די נשמה איז דא פארשידענע דרגות. עס איז דא די גילוי בכללות, מען רעדט אמאל נפש רוח נשמה חיה יחידה איז דא פינף דרגות, על כל פנים בכללות איז דא, עס איז דא די גילויים פון די נשמה, און עס איז דא די עצם הנשמה. גילויים פון די נשמה מיינט ווי דער מענטש ער פארבינדט די נשמה, זיין ענין איז, וואס איז די ענין פון די נשמה? די נשמה, די גאנצע ענין פון די נשמה איז אז זי פארבינדט זיך מיט די אייבערשטער, ס'איז איין זאך מיט די אייבערשטער, אבער עס איז דא ווי די נשמה פארבינדט זיך מיט די אייבערשטער מצד עפעס א געוויסע ענין. למשל די ענין פון שכל, אז די הער התבוננות, מ'איז מתבונן אלוקות, דאס איז א סוג חיבור צו אלוקות. נאך איז דא די עצם הנשמה. די עצם הנשמה זאגט מען נישט אז אין וואס באשטייט איר פארבונד מיט אלוקות, ווייל זי פארשטייט א ענין פון אלוקות. נישט עצם הנשמה, איין זאך מיט דער אייבערשטער לכתחילה. ס'איז נישט שייך דא עפעס א תיאור אין דער אופן הקשר צווישן עצם הנשמה מיט דער אייבערשטער. ווען מ'רעדט וועגן גילויים פון די נשמה, איז דא מדריגות, ס'איז דא, מ'זאגט א נשמה פארבינדט מיט דער אייבערשטער דורך מידות, דורך שכל, דא עניינים וואס ווי אזוי פארבינדט זיך די נשמה מיט דער אייבערשטער. עצם הנשמה איז נישט שייך צו מתאר זיין די סוג קשר וואס די עצם הנשמה האט מיט דער אייבערשטער. איז על דרך ווי מען האט געזאגט למעלה אז די חוקים ומשפטים זענען שייך. צו די אור וואס איז לכתחילה שייך צו עפעס א צו עולמות, און עדות איז שייך צו עצמות ומהות, על דרך זה ביי די מענטשן איז חוקים און משפטים זענען שייך צו די חלק הנשמה וואס איז שייך כאילו צו עניינים אחרים, וואס האט פארבינדט זיך מיט די אייבערשטער דורך א געוויסע גדר, און די און די און די און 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 די עדות איז וואס איז פארבונדן מיט די עצם הנשמה, מ'וועט זען א מינוט, טייטשט אויף מער, לאמיר זען. איז אפילו ער זאגט אזוי, וואס מיינט עס בכלל אז משפטים און חוקים זענען שייך צו התבוננות? ער זאגט אזוי, שמשפטים ההתבוננות היא בטעמי המצוות. ביי משפטים איז די ענין איז טעמי המצוות. מתבונן זיין אין טעמי המצוות. כולל גם ההתבוננות בזה, שגם המצוות דחוקים יש להם טעם. מען האט גערעדט פריער אז די משפטים איז נישט נאר געוויסע מצוות וואס הייסן משפטים, משפטים איז אין יעדע מצוה. און וואס מיינט עס ביי די מצוות פון חוקים? די התבוננות איז אין דעם אז די מצוה האט א טעם, אפילו די מצוה פון חוקים, וואס מיינט עס אז די מצוה האט א טעם? איז דא, לאמיר זען הערה 43, זאגט אזוי, שני עניינים בזה, שיש להם טעם בחכמה דלמעלה, כבפנים, אזוי ווי ער זאגט, אנטשולדיגט, מיר גייען צוריק צו די פנים ליינען נאך איין שורה נאכדעם גייט עס דארט, ער זאגט אלעס טעם דמצוות אלו בחכמתו יתברך ולא נמשך בשכל הנבראים. וואס מיינט עס אז משפט אז חוקים האבן א טעם? לכאורה בפועל פארשטייט מען נישט די טעם. פשט איז, נישט אז פשט ס'האט נישט קיין טעם. ס'איז דא א טעם, אלע מצוות האבן א טעם. אפילו חוקים האבן אויכעט א טעם. אלא מאי? די חילוק פון משפטים וחוקים איז אז די טעם ביי חוקים איז די טעם איז א ענין בחכמתו יתברך, וואס ס'קומט נישט אראפ אין שכל האנושי. ס'בלייבט אין חכמה פון דער אייבערשטער, אבער ס'קומט נישט אראפ אין אונזערע שכל. און משפטים, עס קומט אראפ אפילו אין שכל אנושי. און דער רבי זאגט דא אין די הערה, עס איז דא צוויי ענינים, עס איז דא איין זאך וואס שיש להם טעם בחכמה דלמעלה, וואס דאס שטייט אינעווייניג אין מאמר, און דער רבי ברענגט פון די רמב"ם א ראיה, ס'הייסט, אפשר קען איינער טענה'ן אז אפשר די חילוק פון משפטים און חוקים איז אז באמת משפטים האבן נישט קיין טעם בכלל. אנטשולדיגט, חוקים האבן נישט בכלל קיין טעם. ווער זאגט אז ס'איז דא א טעם ביי חוקים אלא מאי מיר פארשטייען נישט די טעם, אפשר איז נישטא קיין טעם. זאגט דער רבי די לשון פון רמב"ם איז ביי חוקים ומצוות שאין טעמן ידוע. די לשון פון די רמב"ם איז שאין טעמן ידוע. וואלט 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 געווען די וואלט ס'געווען וואלט אויב אויב מ'וואלט אויב מ'וואלט געלערנט אז וואס אז אז חוקים האבן נישט קיין טעם וואלט די רמב"ם געדארפט זאגן אז חוקים איז זענען א מצוה שאין להם טעם, נישט שאין טעם ידוע. לשון שאין טעם ידוע איז משמע אז ס'איז דא א טעם, אלא מאי, ס'איז נישט, דער אייבערשטער האט נישט מגלה געווען די טעם, ס'איז נישט אראפגעקומען דא למטה. אזוי קומט אויס פון רמב"ם. אנדערע ערטער דער רבי איז מדייק פון רש"י, אז אפשר רש"י לערנט אנדערש, אבער ס'איז נישט נוגע, דא דא לערנט ער על כל פנים ווי ווי מ'לערנט פון די רמב"ם. אקעי. על כל פנים ער זאגט אז שגם החוקים יש להם טעם, שאין טעם ידוע לפי שנמשך בשכל הנברא. דערנאך איז דא א צווייטע זאך, שיש ענינים במצוות דחוקים שאפשר להבינם גם בשכלנו, אז אפילו אין חוקים איז דא פרטים על כל פנים געוויסע ענינים וואס מ'קען עפעס פארשטייען, און ער ברענגט פון די רמב"ם ראוי להתבונן בהם, וכל מה שאתה יכול ליתן לו טעם תן לו טעם, און די רמב"ם זאגט אליין אז אפילו אין חוקים דארף מען עפעס מתבונן זיין און זען עפעס א טעם, על כל פנים, אבער וואס איז די ערשטע ענין ביי די עיקר ענין וואס שטייט דא אין מאמר, אז אז אפילו אין חוקים איז אויכעט דא א טעם, אפילו אין חוקים איז אויכעט דא א טעם, אלא מאי די טעם קומט נישט אראפ למטה. איז דער רבי זאגט דא אז דאס איז אן עבודה, דאס הייסט די נשמה פארבינדט זיך מיט דער אייבערשטער דורך התבוננות, וואס איז די התבוננות? אז מען דארף וויסן אז ס'האט א טעם. וואס פאר א סארט, וואס איז דאס נוגע אין עבודה? אז מ'וועט נישט וויסן אז ס'איז דא א טעם? דאס איז עפעס א. ס'קוקט אויס ווי מילים סתומים, וואס איז דאס? איז דאס עפעס א יסוד גדול אין דת אז מ'דארף וויסן אז אלעס האט א טעם, און זען ער טוט עס ווייל ער פאלגט דער אייבערשטער, אז דער אייבערשטער איז העכער ווי טעם. וועט דאך זען באלד רמנא, די עבודה פון חוקים איז אז מ'דארף וויסן אז באמת איז יעדע מצוה הייבט זיך אן פון דעם פון רצון של למעלה מטעם. איז לאמיר זאגן ס'איז דא א מענטש וואס ער בלייבט ביי דעם, ער האלט אז מצוות זענען רצון של למעלה מטעם, דער אייבערשטער איז דאך העכער ווי שכל, דער אייבערשטער האט דאך באשאפן גדרי השכל. איז א מענטש פארוואס פאלגט ער, פארוואס איז ער מקיים מצוות, ער איז מקיים מצוות ווייל ווייל אזוי וויל דער אייבערשטער, און דער אייבערשטער איז העכער ווי טעם. וואס איז א נפקא מינה אזא יסוד, דארף מתבונן זיין אין דעם אז די מצוות האבן א טעם, אפילו די חוקים האבן אויכעט א טעם. און דא דא ליגט א גרויסע יסוד, דאס הייסט, מען רעדט וועגן א א רצון וואס איז דא, ס'איז דא א רצון וואס איז דא א רצון שלמעלה מטעם ודעת, נישט וואס איז נישט מיוסד אויף טעם, ס'איז דא א רצון וואס איז מיוסד אויף טעם. איינע פון די חילוקים צווישן די צוויי מדריגות, צוויי סוגי רצונות, איז ווי קוקט מען אויף די זאך וואס מען וויל. לאמיר זאגן א מענטש וויל א געוויסע זאך. עס איז דא צוויי פאלן, עס איז דא א מענטש וואס וויל א זאך ווייל ער פארשטייט אז די זאך האט א מעלה, וויל ער די זאך. דערנאך איז דא א מענטש וואס וויל די זאך סתם אזוי, ווייל ער וויל עס, אן טעם. אדער פארקערט, א מענטש וויל מתרחק זיין פון א געוויסע זאך ווייל ער פארשטייט אז יענע זאך איז שלעכט. זאך איז נישט קיין גוטע זאך. אדער ס'איז דא איינער וואס וויל, פשוט ער וויל נישט די זאך, ער החליט אז ס'איז א שלעכטע זאך, אז ס'איז א זאך וואס ער וויל נישט, נישט אז ס'איז דא עפעס א טעם דארט. איז די נפקא מינה אויב ס'איז על פי טעם צו נישט על פי טעם, איינע פון די נפקא מינות איז, ווי דארף מען אנקוקן אויף די זאך אליין? ווען א מענטש וויל עפעס, אן א טעם, און וויבאלד אז ער וויל עס הייסט עס אז די זאך איז א גוטע זאך? די זאך איז נישט קיין גוטע זאך, ער וויל עס. אויב א מענטש וויל עפעס מצד הטעם, פארוואס וויל ער עס? ווייל ס'איז א גוטע זאך דערפאר וויל עס. הייסט עס אז ווען א מענטש וויל עפעס על פי טעם, איז דער רצון איז האט צו טון מיט דעם אז די זאך איז א גוטע זאך. ווען ער וויל עס שלא על פי טעם, ס'האט נישט מיט די זאך, די חפצא. ס'האט אים, די איינציגע זאך פארוואס פארוואס ער וויל עס איז אים, ער, די גברא, ער, ער האט מחליט געווען אז ער וויל עס. אבער די זאך איז א, צו די זאך איז א גוטע זאך ווייל ער וויל עס. דאס איז א פארקערט, א מענטש וויל נישט א זאך, מיינט עס אז ס'איז א שלעכטע זאך ווייל דו גלייכסט עס נישט, דו גלייכסט נישט א געוויסע מאכל, מיינט מאכט עס די מאכל זאל זיין א שלעכטע מאכל? דו גלייכסט עס נישט. אז אזא א מענטש איז גייט על פי שכל, און איז מתבונן, זאגט אז דא א געוויסע סוג מאכל וואס איז מזיק לאדם, ממילא וויל ער וויל נישט ער וויל נישט וויל נישט וויל נישט פארזוכן אזא סארט מאכל, ער וויל נישט עסן אזא סארט מאכל. איז יעמאלט איז דער מאכל פשוט א שלעכטע מאכל. ס'איז נישט נאר אז ס'איז א אז ער וויל נישט דעם מאכל. פארשטייט זיך אז ווען לאמיר זאגן למעלה, מ'וועט זאגן אזוי, דער אייבערשטער וויל א א מענטש זאל טון א מצוה, אדער דער אייבערשטער וויל ער זאל נישט טון אן עבירה. אויב מ'וועט זאגן אז פארוואס וויל נישט פארוואס וויל דער אייבערשטער לאמיר זאגן פשטות, פארוואס וויל דער אייבערשטער אז מ'זאל נישט גנב'ענען? ווייל גנב'ענען איז א שלעכטע זאך, אזוי פארשטייען אסאך מענטשן. אויב מ'וועט אזוי אננעמען, וואס מיינט עס? אז גנב'ענען איז טאקע א שלעכטע זאך, יא? דערפאר וויל דער אייבערשטער אז מ'זאל נישט גנב'ענען. מיר ווייסן דאך אז אליבא דאמת אז ס'איז נישט אזוי, ס'איז אסאך מער ווי דעם. דאס וואס דער אייבערשטער וויל אז מ'זאל נישט גנב'ענען איז נישט ווייל גנב'ענען איז א שלעכטע זאך, ווייל כך עלה ברצונו. אדער פארקערט, דער אייבערשטער וויל אז א איד זאל זאל טון חסד. עס קען איינער טענה'ן פארוואס וויל דער אייבערשטער זאל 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 טון חסד, ווייל חסד איז א גוטע זאך, ס'איז א גוטע זאך ווען א מענטש טוט חסד, דערפאר וויל דער אייבערשטער מען זאל גיין אין דרכים טובים, מען זאל טון גוטע זאכן. מיר ווייסן דער אמת, דער אמת איז ווען דער אייבערשטער זאגט ואהבת לרעך כמוך, איז נישט ווייל בעצם ואהבת לרעך כמוך איז א גוטע זאך, ווייל דער אייבערשטער וויל אזוי. דאס וואס מיר ווייסן אז אליבא דאמת איז עס ווייל ס'איז נישט ס'איז נישט פון בצד וואס בעצם איז עס א גוטע זאך נאר דער אייבערשטער וויל עס אזוי וויל אזוי און דערפאר איז ס'הייבט זיך אן פון רצון של מעלה מטעם ודעת דאס מאכט די מצוה בעצם אסאך א שטארקערע זאך. וואלט די מצוה געווען נאר על פי טעם ודעת וואלט יעדע מצוה געהאט א הגבלה אויף ווי וויכטיג יענע מצוה איז. יא, א מצוה וואס האט א, וואס איז א, דער אייבערשטער וויל דער זאך וואס איז דא אין דעם כך וכך מעלות כך וכך, און דער זאך האט כך וכך מעלות, אן אנדערע זאך האט אנדערע מעלות, דער זאך איז אזוי שלעכט, אן אנדערע זאך איז נאך שלעכט, על כל פנים מען קען מודד זיין ווי וויפיל וויפיל דא וויפיל די תועלת פון יעדע מצוה, און וויפיל איז די איז די איז די די חסרון אין יעדע מצוה. איז א מצוה האט א הגבלה, ווי וואס וואס טוט מען אויף ווען מען טוט א מצוה? אויף וויפיל גוטס, גוטסקייט, ליפט, ליגט אין דער מצוה, וועט אזויפיל טוט מען אויף. אדער פארקערט, ווען מען ווען מען איז זיך מונע פון אן עבירה, איז מען זיך מונע פון א געוויסע זאך וואס מען קען מודד זיין ווי שלעכט ס'איז. ס'דא דא אין די בריוון פון רבי. זאגט ער, מען קען נישט מאכן א מסחר אין מצוות, ס'דא מענטשן וואס מיינען אז מען קען, לאמיר זאגן, אפשר ס'איז דא א מענטש וואס זע אז מען טון עפעס א קליינע זאך, א קליינע עבירה'לע, וועט מען אים קענען מקרב זיין אויף צו אידישקייט אינגאנצן, זיין גאנצע לעבן. אז ער וועט מאכן א שול מיט א מחיצה וואס איז נישט אויסגעהאלטן על פי דין, וועט מען אריינברענגען נאך צענדליגע מענטשן, אזוי וועלן די מענטשן קומען און אנהייבן בכלל היטן תורה ומצוות. איז דא אין דעם א גוטע סברא, פארוואס טאקע עבירה איז אן עבירה, פיין, האט מען עפעס אויפגעטאן שלעכט, אבער די רווח וואס מען האט פון פון די אלע אנדערע מצוות וואס גייען אויפטאן אויפגעטאן ווערן דורך דורך די מענטשן וואס וועלן נתקרב זיין, איז דאך אסאך א גרעסערע רווח. אז ווען א מענטש האט צוויי רצונות, ער וויל ער וויל ענין א' און ער וויל ענין ב', איז ער גרייט מוותר זיין אויף ענין א' אויב ער ווייסט אז ענין ב' איז אסאך א גרעסערע זאך. ולפועל, זאגט דער רבי אין די בריוו אז חס ושלום זאגן אזא זאך, דאס וואלט געווען אמת אז מצוות וואלט געווען א ענין פון א רצון שעל פי טעם ודעת, מילא וואלט געווען שייך צו מאכן א מסחר אין מצוות, וויבאלד אז מצוות איז נישט מצד רווח וואס איז דא אין א מצוה, א מצוה איז ווייל אזוי כך עלה ברצונו יתברך, איז ווי שייך בכלל זאגן אז איך די תועלת פון איין מצוה כלפי די תועלת פון א אנדערע מצוה, די גאנצע זאך הייבט זיך נישט אן. דאס לערנט מען אומעטום אין חסידות. וואס? די גאנצע חשבון פון זאגן וואס מ'פארדינט הייבט זיך נישט אן אויב ס'איז מצד כך עלה ברצונו. וואס? דאס איז ווייל תורה אליין זאגט אזוי, דער אייבערשטער אליין האט געזאגט מוטב. ס'איז דאס א הלכה אין תורה, אויב ס'איז א הלכה אין תורה איז דאס אליין א גדר אין תורה, דאס איז אליין א חלק פון רצונו יתברך. אויב מ'זאגט חל עליו שבת אחת תשעים שבתות הרבה, איז דער אייבערשטער האט גוזר געווען אזוי, דאס איז אנדערש. דא רעדט מען אבער ווען א מענטש וועט מאכן א אייגענע זאך, איז דאס נישט א, נישט דאס א חלק פון רצונו יתברך, דאס איז דיין אייגענע מעשה, איז דאס א, די גאנצע זאך פון זאגן רווח כלפי אנדערע רווח הייבט זיך נישט אן. לאמיר נישט אריינגיין אין דעם, אבער אפילו א סברא אין תורה, אויב ס'איז סברות אין תורה זענען אויכעט לפי הכללי התורה וואס דער אייבערשטער האט געזאגט אז ס'איז דא י"ג מידות שהתורה נדרשת בהם, און מ'מעג נוצן געוויסע סברות צו קובע זיין הלכות, אבער דאס איז אלס וואס דער אייבערשטער האט געזאגט אז אזוי דארף מען טון. נישטא. וואס? וואס זאגסטו? איז וואס? ס'האט נישט מיט טעם וואס הייסט? אה, ס'איז נישט, יא, ס'הערט זיך נישט אזוי, יא, יא, יא. אנדערע ווערטער אויב על פי שולחן ערוך קומט נישט אויס אזוי. יא. איז א מענטש וואס וויל טון אנדערש אין שולחן ערוך. יא, איז אפילו אויב ער מאכט א חשבון וואס איז א ריכטיגע חשבון, דאס איז נישט, דאס די רווחים זענען נישט נוגע, רווח איז נישט נוגע, ווייל די מצוה טוט נישט צוליב די רווח. א מצוה איז דער אייבערשטער'ס רצון שלמעלה מטעם ודעת, וואלט עס געווען על פי טעם ודעת וואלט געווען מצד הרווח, מצד וואס מען, וואס קומט אויס פון די מצוה. נאר מצד הזה, דער מצוה, דער ענין פון די מצוה איז ווייל זייער עלה ברצונו, נישט ווייל ס'איז, ווייל בעצם איז עס א גוטע זאך. נאר וואס, לאידך גיסא, דא קומט די, וואס איז נוגע דא. לאידך גיסא, ווען מען זאגט א זאך, אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער, ווען א מענטש וויל א זאך, ווייל מצד הטעם, מיינט עס אז די זאך איז א גוטע זאך. ווען ער וויל נישט א זאך מצד הטעם, מיינט עס אז די זאך איז א שלעכטע זאך. אז מען זאגט אז דער אייבערשטער'ס רצון אין מצוות איז נאר ווייל ס'איז א רצון שלמעלה מטעם ודעת, מיינט עס אז וואס? לפועל, גניבה איז א גוטע זאך צו א שלעכטע זאך? מען קען לערנען אפשר גניבה איז נישט קיין שלעכטע זאך, ס'איז נאר ווייל דער אייבערשטער וויל אז מען זאל נישט גנב'נען. לאמיר גיין צו אנדערע מצוות אפילו, חוקים, א מאכל אסור, א מאכל מאכלות אסורות, זענען גוט צו נישט גוט? קען לערנען ניין, ס'איז טאקע איז נישט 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 גוט, נישט נישט, עס איז נישט גוט, ס'איז נישט נישט גוט, כך עלה ברצונם מ'זאל עס נישט עסן. אויב אזוי קומט אויס אז די רצון פון דער אייבערשטער איז איז ווייט פון וועלט, ס'איז נישט גע'פועל'ט אין וועלט. דער אייבערשטער וויל אז אלעס זאל קומען דירה בתחתונים, ס'זאל אראפקומען דא למטה, די וועלט זאל זיין פארבונדען מיט זיין רצון. פאר ס'איז דער אייבערשטער האט מלביש געווען זיין רצון אין חכמה, פארוואס האט דער אייבערשטער מלביש געווען זיין רצון אין חכמה? ווייל דורך דעם קומט אויס אז טאקע, פארוואס וויל דער אייבערשטער אז מען זאל נישט גנב'ענען? נישט ווייל גנב'ענען איז שלעכט וויל דער אייבערשטער אז מען זאל נישט גנב'ענען, ער וויל מען זאל נישט גנב'ענען ווייל רצון שלמעלה מטעם ודעת. לפועל אבער האט דער אייבערשטער עס מלביש געווען אין חכמה, איז גנב'ענען געווארן א שלעכטע זאך. ס'איז נישט נאר א רצון שלמעלה מטעם ודעת, ס'איז אויכעט גנב'ענען איז א שלעכטע זאך איצטער. ס'איז די גדרים פון וועלט איז גנב'ענען א שלעכטע זאך. איז ווען ס'רעדט וועגן, ווען מ'רעדט וועגן משפטים, איז דאס זייער גרינג פארשטיין. דאס איז זייער גרינג צו פילן. יעדער איינער פילט אז אז גנב'ענען איז א שלעכטע זאך. אגב, איך האב געזען לעצטנס פון רבי חיים בריסקער, עמיצער ברענגט פון רבי חיים בריסקער, ער זאגט אז די וועלט מיינט אז וויבאלד אז גנב'ענען איז שלעכט האט דער אייבערשטער געזאגט מ'זאל נישט גנב'ענען, וויבאלד אז רציחה איז שלעכט וויל דער אייבערשטער מ'זאל נישט רוצח זיין. זאגט ער אז ס'איז פונקט פארקערט, ווייל דער אייבערשטער וויל מ'זאל נישט רוצח זיין איז דערפאר איז עס געווארן א שלעכטע זאך די רציחה. און דאס בעצם שטייט דאך ס'איז געווען אינטערעסאנט ער זאגט עס, אבער וואס זאגט מען פון דער ווארט? מ'זעט צוויי זאכן. ס'איז מחד גיסא ס'איז נישט ווייל ס'איז א שלעכטע זאך וויל עס דער אייבערשטער, אבער לאידך ווייל דער אייבערשטער וויל, עס איז נישט נאר געבליבן אין רצון פון דער אייבערשטער, ס'איז געווארן א שלעכטע זאך טאקע. פארוואס? ווייל דער אייבערשטער האט עס מלביש געווען אין חכמה. איז נאך, ווען מ'רעדט וועגן משפטים, איז איז די הנחה הפשוטה, פארקערט, די עבודה ביי א מענטש איז מער אז מ'זאל דערהערן אז אפילו משפטים בעצם בשורשם זענען חוקים. בעצם הייבט זיך אן, הייבט עס אן פון א רצון שלמעלה מטעם ודעת. אבער אז ס'איז פארקערט, ס'איז שווער, ס'איז שווער נישט פילן אז גנב'ענען איז א שלעכטע זאך, דאס איז אזוי די הנחה הפשוטה ביי א מענטש. אבער ווען מ'רעדט וועגן חוקים איז איז עס שווערער, אבער אזוי איז עס אליבא דאמת אויכעט. מ'דארף וויסן אז יעדע זאך וואס שטייט אין תורה, תורה זאגט אז מ'זאל נישט עסן מאכלות אסורות, מאכלות אסורות איז א חוק. אבער פון דעסטוועגן איז א טריפה מאכל איז א שלעכטע זאך, איז א שלעכטע מאכל, ס'איז א נישט גוטע מאכל. אין גדרים פון וועלט, דאס איז נישט גוט הייסט עס. דער אייבערשטער האט געמאכט געוויסע מצוות וואס ביי זיי קומט דער חכמה פון אצילות אראפ דא, איז אויב ס'איז אין חכמה דאצילות קומט אויס אז ס'איז א שלעכטע זאך, מיינט עס אז ס'איז שלעכט אויכעט, אלא מאי, מיר ווייסן אזוי ווי דער רמב"ם זאגט אין טעמים ידועים. אייבערשטער האט געמאכט אסאך מצוות וואס ביי זיי זאל עס בלייבן, די חכמה זאל בלייבן למעלה, קען זיין ווייל, כ'געדענק נישט צו ס'שטייט די ווארט קלאר, אבער ס'קען זיין ווייל אזוי איז עס גרינגער פאר אונז דערהערן די גאנצע ווארט אז מצוות זענען בעצם א רצון שלמעלה מטעם ודעת. לו יצוייר אז אלע מצוות. וואלט געווען משפטים איז וואלט מען נישט וואלט געווען זייער זייער שווער צו אנקומען צו די מסקנא צו די הבנה די הנחה אז בעצם איז א מצוה א רצון שלמעלה מטעם ודעת אז ס'איז דא עניינים וואס מצד אונזערע גדרים זעט מען נישט פילט מען נישט די טעם בכלל איז גרינגער האבן דער דערהער אז א מצוה בכלל איז א ענין פון רצון שלמעלה מטעם ודעת אבער אליבא דאמת איז סיי משפטים זענען בעצם רצון שלמעלה מטעם ודעת און חוקים זענען אויכעט א רצון על פי טעם ודעת ביידע זענען ביי ביידע. איז דאס זאגט דא דער רבי אז דער ערשטע זאך וואס א מענטש דארף מתבונן זיין איז דארף מתבונן זיין אין דעם אז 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 כולל גם ההתבוננות בזה שגם המצוות דחוקים יש להם טעם דאס דארף מען מתבונן זיין ער דארף דערהערן אז א ענין אין וועלט, א ענין וואס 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 איז אסור על פי תורה, אדער א ענין וואס איז פארקערט וואס איז א מצוה על פי תורה, איז די אסור על פי תורה איז טאקע א שלעכטע זאך, און א ענין וואס איז מותר על פי תורה איז א נישט מותר א וואס איז א מצוה אין תורה איז א גוטע זאך, אין גדרים פון וועלט. אלא מאי דארט איז נישט אראפגעקומען אין שכל, נמשל בשכל הנברא. נאך איז דא די התבוננות פון חוקים, איז היא די היא שכל המצוות גם המצוות דמשפטים הם מרצונו יתברך רצון שלמעלה מטעם, ממילא גם הטעם שבחכמתו יתברך. פארקערט דארף זיין די התבוננות פארקערט אויכעט, וואס אז אז פארקערט אז עניינים פון אז עניינים פון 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 אפילו משפטים זענען בעצם רצון שלמעלה מטעם. ועל כל פנים וואס קומט אויס? וואס איז די סיכום הענינים דא? אז סיי חוקים סיי משפטים, דער עבודה ביי די מענטשן איז פארבונדען מיט די חלק הנשמה וואס איז שייך צו שכל, חלק הנשמה וואס איז שייך, ער פארבינדט מיט דער אייבערשטער אויף א געוויסע אופן, פארבינדט מיט דער אייבערשטער דורך דעם וואס ער דערהערט אז פארקערט אז דער אייבערשטער איז נישט מוגדר אין גדרים, ער איז רצון שלמעלה מטעם ודעת, ער דערהערט אין דעם, ער דערהערט אז אז ס'איז געווארן ממש א גדר אין וועלט, אז וועלט אליין איז אויף אזא אופן אז ס'איז לפי רצונו יתברך. אבער ס'איז אלץ נאך אלץ אלץ עניינים פון די נשמה ווי די נשמה האט א שייכות צו שכל. אבער חוקים איז דאך סובב כל עלמין דאך למעלה מן השכל. איז אפילו למעלה מן השכל איז אויכעט א ענין פון שכל, מ'האט געזאגט פריער, אפילו שלילת השכל מיינט אויכעט אז ס'איז דא א שייכות צו שכל. וואס איז די שכל דא? אז מ'דערהערט אז ס'איז רצון שלמעלה משכל, אבער דאס איז אויכעט עפעס א שייכות צו שכל דא. ווי קען מען זאגן אז ס'איז דא א טעם? דאס איז שוין ווייטער שוין איז שוין מוגבל. דאס איז די רצון, די חלק פון טעם איז די רצון פון, איז די משפטים פון מצוות, נישט די, נישט די חוקים פון מצוות. פון די חוקים זאגט ער איז דא א טעם. נו, אבער דאס איז א חלק פון די עבודה פון משפטים, די חלק פון עבודה פון משפטים ביי מצוות איז, צו מתבונן זיין אז אפילו ביי חוקים איז דא, איז דא א טעם. חוקים און משפטים זענען נישט, אין דעם מאמר זענען נישט אזא סארט חלוקה פון מצוות אזא סארט חלוקה פון מצוות. אין יעדע מצוה איז דא די חלק החוק שבו דאס מיינט רצון שלמעלה מטעם, און ס'איז דא די חלק פון די מצוה וואס איז יא מובן אין טעם, דאס איז די חלק המשפטים צו איז איז די עבודה פון משפטים איז צו דערהערן אז אפילו די מצוות וואס בדרך כלל אין תורה רופט מען זיי אן בשם חוקים, אפילו די מצוות האבן אויכעט א טעם, ווייל די רצון איז געקומען אין טעם. און די עבודה פון חוקים איז צו דערהערן אז אפילו די מצוות וואס האבן יא א טעם וואס הייסן משפטים זענען בעצם רצון שלמעלה מטעם. יא. וואס טוט אויף די התבוננות אז ס'האט א טעם אויב בפועל קומט עס נישט פועלט עס נישט אויף שכל אויף וועלט? פארוואס? דאס זאג איך דאך די גאנצע צייט, אפילו אויב ס'פועלט נישט אויף שכל פון וועלט, אבער ס'פועלט אז די גדר פון די זאך, דארף דערהערן אז די זאך איז בעצם א שלעכטע זאך אויב ס'איז עבירה. אויב די ווארט איז וועגן ס'איז אנגעקומען, ס'איז טאקע האט א טעם, דאס האט דאך נישט קיין טעם. האט דאך א טעם. דאס דער רבי האט דאך געזאגט אויפן רמב"ם, אין טעם ידוע. א טעם אין שכל דאצילות איז אויכעט א טעם. דאס איז נישט געקומען אין שכל, משה רבינו האט געוואוסט לך אני מגלה טעם פרה. וואס מיינט עס? זאגט מען אז ווייל משה רבינו האט דערהערט עניינים וואס איז אין אצילות. און נבראים דא אין עולם הזה קענען נישט פארשטיין די טעם פון חוקים, אבער בעצם איז דא א טעם. לויט שכל, א שכל פון א נברא פון עולם הזה קען נישט קען נישט דערהערן אזא סארט טעם. אויב די ווארט אז מ'דארף פועל'ן אין וועלט, איז דער רצון איז נישט אנגעקומען. פועל'ן אין וועלט מיינט דא נישט אז וועלט זאל מען פארשטיין, אז ס'איז געמאכט אויף וואס איז די גדר פון וועלט, אויב דאס איז א גוטע זאך און דאס איז א שלעכטע זאך, אז א מצוה איז א גוטע זאך און אן עבירה איז א שלעכטע זאך. אויב מצד חכמה דאצילות קומט אויס אז טריפות איז נישט קיין גוטע זאך. איז לפועל, אליבא דאמת, איז טריפות א גוטע זאך צו א שלעכטע זאך? אליבא דאמת איז א שלעכטע זאך, יא? מיר פארשטייען נישט פארוואס. וואס? נישט אז ס'גייט נאר פוגם זיין אצילות. ס'איז אזא סארט ענין וואס מיר קענען נישט פארשטיין פארוואס ס'איז א שלעכטע זאך, אבער אזוי איז די מציאות. ווער זאגט? דו זאגסט א אייגענע פלפול, וואו שטייט אזא זאך? וואס איז דאס? ס'שטייט אז דער טעם איז נישט אראפגעקומען. עס מיינט פארשטיין פארוואס ס'איז שלעכט איז נישט אראפגעקומען. אבער נישט אז ס'איז נאר שלעכט אין אצילות נישט אין עשיה. עס איז שלעכט אין אצילות אזוי איז עס אין עשיה אויכעט. אלא מאי ס'איז אזא סארט זאך וואס שכל פון עשיה קען עס נישט פארשטיין. ס'איז דאך די עבודה פון משפטים איז צו וויסן אז וואס? אז יעדע זאך אפילו די ענינים פון חוקים וואס א חוק איז אויכעט בעצם האט א טעם. אפילו מצוה וואס איז א חוק. יא יא האט בעצם א טעם. און א משפטים, די עבודה פון חוקים איז צו פארשטיין אפילו די מצוות וואס הייסן משפטים, איז באמת בעצם דאס רצון שלמעלה מטעם ודעת. יא. וואס? וואס זאגסטו נאכאמאל? וואס וואס פרעגסטו? וואו וואו שטייט די לשון? שחכמתו אה יא א רצון פון חוקים עס איז נישט נאר אז אז ווען מען רעדט וועגן חוקים עס איז נישט נאר אז עס איז רצון שלמעלה מטעם ודעת אז עס מיינט אז ס'איז א זאך וואס מיר קענען נישט פארשטיין עס איז העכער פון די גאנצע ענין פון שכל אפילו חכמתו יתברך יא אפילו חכמה דאצילות יא יא. יא, על כל פנים, על כל פנים איז אזוי, אחזור לענייננו, איז איז ווען מען רעדט אבער וועגן וועגן סיי וועגן חוקים און סיי וועגן משפטים, איז וואס איז דער מצוה, וואס איז די עבודה, די עבודה איז פון די חלק הנשמה וואס איז שייך צו שכל. אויף ענין העדות ובאדם עצמו, איז די נשמה אליין. וואס כמו שכתוב אתם עדי, די פירוש אתם הוא אתם בעצמכם. כיוון שכל אחד בישראל נשמתו חלק אלוקה ממעל ממש. ושרש הנשמות הוא בעצמות. לאמיר גיין צוריק צו די סוגריים א סעקונדע, חצאי עיגול אין א סעקונדע, ולכן עצם מציאותן דישראל מעיד על העצמות. זאגט ער, ס'דא דער עצם זאך וואס א נשמה איז איין זאך מיט עצמות. אתם עדי. דער עדות פון מצוות איז נישט וואס דו פארבינדסט מיט די אייבערשטער, וואס איז אנגעקומען צו א דערהער, איז אנגעקומען, דו האסט מתבונן געווען, דו האסט פארשטאנען עפעס אן ענין, דו האסט פארשטאנען אז אז דאס איז א, דו ביסט, איצטער ביסטו אן עבד השם, ביסט משועבד צו דער אייבערשטער למעלה מטעם ודעת, עבודה פון חוקים, אדער ביסט א, פארקערט, דערהערסט ווי יעדע זאך אין וועלט איז לפי, איז, די מציאות פון וועלט איז לפי התורה, איז לפי חכמתו יתברך. אתם עדי, ביסט בעצם איין זאך מיט דער אייבערשטער. וואס האט עס מיט מצוות אויב אזוי? וואס איז בעצם א איד איז איין זאך מיט דער אייבערשטער. וואס האט עס מיט א מיט א מצוה? זאגט דער רבי, אלא שגילוי דשרש נשמה על ידי עדות דמצוות. דאס הייסט, ס'איז דא וואס א איד'ס נשמה איז בעצם איין זאך מיט דער אייבערשטער, און וואס איז די פעולה פון א מצוה? פשוט צו ארויסברענגען דער זאך אז דו ביסט איין זאך מיט דער אייבערשטער. דאס דאס איז נישט דורך אן עבודה וואס פון שכל פון התבוננות וואס איז דא אין די מצוה, דער עצם קיום המצוה, דער חלק פון די מצוה האט נישט מיט ווי מ'איז מקיים די מצוה, וואס מ'דערהערט, וואס מ'פארשטייט, וואס פאר א תנועה מפשית מ'איז. דער עצם קיום המצוה, א מענטש קען מקיים זיין א מצוה, אפילו מיט א פניה, ברענגט שפעטער אין די מאמר אין הערה, מיט א פניה אדער נאך מער ווי א פניה, עס קען אפילו אמאל זיין נגד רצונו, אזוי ווי א מענטש האט אים געצווינגט צו עסן מצה איז אויכעט יוצא, אדער א מענטש איז ער קען פארלירען געלט, שטייט דאך אין גמרא וועגן דעם, דעם פארלירען געלט און ס'איז געגאנגען א עני האט עס גענומען. איז אפילו אז ער איז ער איז מצטער אז ער האט פארלוירן די געלט, ער ווייסט נישט פארוואס דער עני האט עס גענומען, קריגט ער אויכעט שכר, עס הייסט עס הייסט א מצוה לפועל, א מצוה פון צדקה. עס הייסט דער חלק העדות פון דער מצוה, דורך דער עצם זאך ווייל א מצוה איז איין זאך, א מצוה איז פון עצמות, מילא קען א מצוה מגלה זיין די נשמה פון א איד איז בעצם איין זאך מיט עצמות, אלא מאי, די נשמה איז עס אין אזא אופן בעצם אז עס איז בהעלם. ווען א איד טוט א מצוה, דאס ברענגט ארויס דער אמת אז א איד איז איין זאך מיט עצמות. דער רבי ברענגט דא אין די סוגריים, למעלה יותר משורש דתורה ומצוות, אז בעצם נשמות ישראל העכער משורש דתורה ומצוות. איך פארשטיי וואס דאס מיינט, אבער נישט אריין גיין דא באריכות, אבער עס שטייט בעצם שטייט אין תנא דבי אליהו שטייט אז אז מען ווייסט נישט ווער איז געקומען פריער ישראל צו תורה, שטייט עס שטייט אין תורה דבר אל בני ישראל, קומט דאך אויס אז ישראל קומען פריער, אבער על כל פנים, לענייננו מיינט עס עפעס אזוי אז מצוה איז עכט א ענין אין עצמות, אבער. דער גדר פון מצוות איז, וואס איז א מצוה? וואס איז א מצוה? דער אייבערשטער וויל אז די נשמה, אז דאס איז א איד איז איין זאך וואס דער אייבערשטער זאל ארויסקומען. דאס איז וואס א מצוה איז. אנדערע ווערטער, וואס איז די גדר פון א מצוה? א מצוה איז ארויסברענגען דער דער זאך אז א איד איז בעצם איין זאך מיט דער אייבערשטער. ס'איז דא די זאך וואס א מענטש פארבינדט זיך מיט דער אייבערשטער דורך שכל. וואס מיינט עס דורך שכל? שכל מיינט נישט דווקא שכל, ס'איז א תנועת הנפש. ער פארקערט, ער זאגט, ס'איז נישט נוגע מיין שכל, די מצוות זענען רצון שלמעלה מטעם ודעת. מ'האט געזאגט פריער, מצוות אפילו משפט זענען רצון שלמעלה מטעם ודעת. פארבינדט זיך מיט די אייבערשטער אויף אזא אופן. וועלכע חלק פון זיין נשמה פארבינדט זיך מיט די אייבערשטער? די חלק פון די נשמה וואס איז שייך צו שכל, צו הבנה והשגה. אדער ער פארבינדט זיך מיט די אייבערשטער דורך דעם וואס ער פארקערט ער דערהערט אז יעדע זאך אין וועלט איז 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 לפי איז לפי חכמתו יתברך, די גדר פון וועלט, א גוטע זאך אין וועלט איז וואס וואס קומט אויס מצד דער אייבערשטער דאס איז גוט, א שלעכטע זאך אין וועלט איז וואס וואס קומט אויס מצד דער אייבערשטער דאס איז אן עבירה קומט מאכט עס א ווירקונג אין וועלט, דאס איז אלץ א וועג ווי ער פארבינדט זיך מיט דער אייבערשטער מצד די שכל שבנשמה. אבער דאס וואס אז ער איז בעצם איין זאך מיט דער אייבערשטער, דאס קען נאר אויפטון די מצוה אליין, נישט א תנועה נפשית, נישט א התבוננות. דער מצוה אליין, דאס טוט אויף, דאס איז מגלה דער עצם זאך אז ער איז איין זאך מיט דער אייבערשטער. אפילו נישט די מחשבת רצונו? ניין. אפילו נישט דאס. אפילו די מחשבת רצונו, דאס איז א ענין פון שכל. דאס איז א ענין פון שכל. נישטא קיין איין זאך וואס קען מגלה זיין די נשמה אליין, פארשטייסט? דאס איז א התבוננות. וואס קען מגלה זיין די נשמה אליין? א מצוה וואס אז דאס איז רצונו יתברך. א מצוה, נישט דאס וואס דו ביסט מתבונן אז ס'איז רצונו יתברך. דער עצם זאך אז דאס איז דער אייבערשטער'ס מצוה. ממילא איז אזוי, ס'קען זיין א איד זאל זיין א א פראסטע איד און זאל מקיים זיין א מצוה, דער חלק אז דער עצם הנשמה פארבינדט זיך מיט דער אייבערשטער דורך די מצוה, דאס וועט ער האבן אויכעט יעמאלט. לאידך קען זיין א איד וואס איז מתבונן אין גרויסע עניינים און ער איז אויף א הייכע מדריגה אין תנועת הנפש, אבער ס'פעלט אים די עצם מצוה, אפשר פארבינדט ער זיך אין א אופן אז זיינע גילויים פון די נשמה פארבינדט זיך מיט די אייבערשטער, אבער דאס אז ער איז איין זאך מיט דער אייבערשטער, דער זאך ווערט נישט נתגלה. וואס? מאכט נישט כהלכתו אויף די מצוה וואס. יא, לאמיר זאגן ס'איז דא א מענטש וואס איז יא, וואס ער קען נישט טון די מצוה, איך ווייס יא. איז דער ענין פעלט, דער ענין אז ער איז איין זאך מיט דער אייבערשטער, דאס קומט דווקא דורך דער עצם קיום המצוה. אפשר די שכל איז א מנגד. וואס? אפשר די מענטש וואס טוט מיט שכל. נו. איז מנגד צו די עדות. פארוואס איז ער מנגד? האסט דאך אזוי ווי געשמועסט פאריגע מאל. לאמיר זען, לאמיר זען א מינוט, לאמיר זען דאס א מינוט, דאס וועט מען זען די נעקסטע סעיף. וואס? נאנס איז אונס כמאן דעביד לא אמרינן זאגט מען. אונס כמאן דעביד לא אמרינן שטייט אין גמרא. יא. עס איז א וואס? וואס איז דער ענין עבודה דאס אז מ'זעט אז די עצם הנשמה איז פארבינדן מיטן אייבערשטן? ס'איז אויך נישט קיין זאך וואס מ'זעט בפועל. דאס איז נישט נוגע מ'זעט עס צו מ'זעט עס נישט, דאס איז נישט די ווארט דא. מ'גייט זען א מינוט, דאס איז זיכער א זאך וואס איז בהעלם, ביסט גערעכט. אבער דאס מיינט אזוי, אז ס'איז א ווערט אזוי א גדר אין וועלט אזוי. אין אנדערע ווערטער, ס'איז נישט, נישט אז אזוי איז עס בעצם, א איד, א איד איז אלעמאל איין זאך מיט דער אייבערשטער. אבער, ס'איז א שווערע זאך וואס דו פרעגסט יעצט, איך קען נישט, איך קען נישט אריינגיין אין באריכות יעצט, אבער נקודת הענין איז, על דרך ווי מ'האט געלערנט אביסל שער היחוד והאמונה, מ'זאגט אז א ענין איז בצמצום, דער אייבערשטער האט מסתיר געווען, דאס איז עכט א ענין אמיתי, אין אנדערע ווערטער, די זאך וואס א איד'ס נשמה איז בהעלם, ס'איז נישט נאר וואס איז בהעלם מיינט עס אז אז מ'זעט עס נישט. אזוי איז אזוי איז די מציאות, דער אייבערשטער באשאפט א מענטש אין אזא אופן, ער האט א נשמה, איז איין זאך מיט דער אייבערשטער, אבער דער זאך איז א העלם'דיגע זאך. פארוואס איז מצוות דאס מער מגלה? ווייל דאס איז ווייל פארוואס איז מצוות דאס מער מגלה? ווייל מצוות, מצוות אפילו אין עולם הזה איז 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 הערט זיך אן אז די מצוה איז רצון השם. דאס הייסט א מצוה אפילו ווען ס'קומט אראפ דא למטה, וואס איז די גדר פון א מצוה? אז אזוי האט דער אייבערשטער געוואלט. פארשטייסט? דאס איז וואס א מצוה איז. ווען דו טוסט א מצוה, טוסטו רצון השם. מילא מצוות בלייבנדיג דא למטה אפילו, זענען א ענין וואס האט דער כח צו ארויסברענגען וואס די נשמה איז. אז די נשמה איז איין זאך מיט עצמות. פארוואס א מצוה ברענגט נישט ארויס די ענין פון חוקה ופשטות? וואס? דאס איז רצון השם. פארוואס ברענגט ניין, עס ארויס? דער ענין פון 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 חוקים דארפסטו האבן התבוננות פון דעם. דאס דארף דאס דערהערן די ענין פון די מצוה. אבער די מצוה אליין. וואס זעט א מענטש ווען א מענטש זעט איינער טוט א מצוה זעט ער עדות אדער זעט דא חוקים? ער זעט נישט גארנישט. איין מינוט. מען רעדט נישט מען רעדט נישט דא ווען א מענטש טוט א מצוה אן התבוננות אן גארנישט וועט עס וועסטו זען גארנישט. מצד ג דאס גייט דארפן לערנען די נעקסטע סעיף. ס'איז נישט די פשט אז מען פילט עפעס. די פשט איז בעצם. דער זאך אז ער איז בעצם איין זאך פון דער אייבערשטער. דאס ווערט נתגלה, נתגלה מיינט נישט אז ס'ווערט אז ס'ווערט נתגלה כלפי חוץ, פארשטייסט? דאס איז נישט א, מ'דארף פארשטיין, ס'איז דא צוויי ענינים, ס'איז דא ס'איז דא התגלות אליבא דאמת, די זאך איז געווען כלפי תורה, אליבא דתורת אמת איז געהייסן בהעלם פריער, און דערנאך איז דא וואס מיר רופן אן גילוי. פארשטייסט? א מצוה מאכט אז על פי על פי על פי האמת, דאס איז אז איין זאך מיט דער אייבערשטער איז נישט קיין נעלמ'דיגע זאך, דאס איז א זאך וואס איז בהתגלות דא למטה אויכעט. קיצור, איז די ענין אז דאס אז א איד איז זיין נשמה פארבינדן מיטן אייבערשטן איז כלפי תורה איז כאילו עס ווערט מער נתגלה. יא. כלפי אונז כלפי אונז אין הכי נמי. אין הכי נמי, מיר פילן גארנישט, מיר דארפן האבן פארקערט, מ'וועט זען א מינוט, אויב זייער וויכטיג אז מ'זאל לערנען די נעקסטע סעיף, איך זאג נאר דער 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 ענין פון עדות און חוקים, דער ענין פון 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 התגלות כלפי אונז קומט נאר פון חוקים און עדות, מ'וועט זען א מינוט. חוקים ומשפטים, אנטשולדיג, יא. עדות, עדות איז נאר כלפי די עצם הענין אז א איד איז איין זאך מיט דער אייבערשטער. אבער דאס וואס א איד ווערט, דאס אז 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 דער פארבונד, דער עצמיות'דיגער פארבונד מיט א מיט א איד מיט דער אייבערשטער ווערט נתחזק כאילו, אדער ווערט, איך ווייס נישט צו נתחזק איז די ריכטיגע לשון, אבער אז ס'ווערט כאילו, אז ס'ווערט, אז ס'קומט ארויס, ס'קומט ארויס אז ס'איז מער דא, דא למטה אין עולם הזה, דער זאך איז מער א אמת'ע זאך, דאס איז דווקא דורך די עצם ענין פון טון א מצוה. א איד קען טון, קען גיין צו צו א מענטש, האט גארנישט קיין שייכות צו גארנישט, אפילו מ'זאל זאגן אפילו די שפראך פון, מ'קען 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 צווינגען א מענטש עסן מצה. על פי דין איז מען יוצא, אין אנדערע מצוות אפשר נישט, די מצה וויבאלד אז מ'איז נהנה, עס איז אכילה איז מען יוצא. מ'קען צווינגען א איד עסן מצה, און דאס, דער פעולה אליין, דאס אליין מאכט אז עס זאל ווערן, דער עצם הענין, אז זיין עצם הנשמה זאל זיין איין זאך מיט דער אייבערשטער, דאס זאל ארויסקומען. דאס איז א מופלא'דיגע זאך, מען דארף, איך ווייס נישט די גאנצע, מען דארף פארשטיין נאך די לומדות שבזה, ווי פונקט ווי ס'ארבעט, וואס מיינט עס בהתגלות, וואס איז געווען פריער, וואס קומט נאכדעם, אבער דער עצם דערהער דא וואס ליגט דא איז א מורא'דיגע ענין. א מצוה איז נישט, ס'איז דא, אמאל רעדט מען. איז דא די מעלות אין מצוות, פיין. איז אמאל זאגט מען ניין, מ'דארף וויסן א מצוה איז נישט די מעלה וואס איז דא אין די מצוה, ס'איז רצון של מעלה מטעם דאס. אבער מיינט מען אז סוף כל סוף וואס איז די ענין פון א מצוה? אז זאל זיין משועבד צו א רצון של מעלה מטעם הדעת. דאס איז די ענין פון א מצוה לכל הפחות. זאגט מען ניין, דאס איז אלץ גילויים פון די נשמה. דאס וואס דו ביסט איין זאך מיט דער אייבערשטער, וואס איז דאס מגלה? נאר די עצם טון די מצוה. א מצוה איז נישט א אמצעי צו אן אנדערע זאך. נישט נאר ס'איז נישט א אמצעי צו ווערן א מזוכך'דיגע מענטש, לאמיר זאגן, ס'דא די וואס מיינען א מצוה איז פשוט מ'זאל ווערן א פיינע מענטש לפי גדרי העולם, די איינציגע וועג איז דורך תורה ומצוות. ס'איז אויכעט אמת אז נאר דורך תורה ומצוות קען מען ווערן א אמת'ע פיינע מענטש, דאס איז אויכעט אמת, ווייל מצוות פועל'ן אויפן וועלט אויכעט. אבער נישט דאס איז די ענין פון א מצוה. יעדער איינער וואס האט אביסל געלערנט חסידות ווייסט אז א מצוה איז אסאך מער ווי דעם. אבער קען ער מיינען פארוואס, וואס איז די ענין פון מצוות? א פארקערט, מ'זאל ארויסגיין פון זיך. מ'זאל נישט זיין א, מ'זאל נישט זיין אין א אייגענע גדרים, מ'זאל נישט קערן וועגן וועלט, מ'זאל גיין העכער ווי וועלט, מ'זאל שולל זיין וועלט, דאס איז די ענין פון א מצוה. זאגט מען אפילו די זאך איז אויכעט נישט וואס א מצוה איז, דאס איז, דאס איז די גילויים פון די נשמה, דאס איז נאך אלץ די שכל פון די נשמה. דאס איז וואס א איד איז בעצם איין זאך מיט דער אייבערשטער, וואס קען דאס ארויסברענגען וויבאלד דאס איז א ענין פון פון א קשר מיט עצמות ומהות מיט דער עצם הנשמה, וואס קען דאס ארויסברענגען? נאר א מצוה וואס איז ווייטער דער אייבערשטער'ס רצון, א מצוה רצון העצמות פון דער אייבערשטער. דער עצם טאן די מצוה. נישט א דערהער וואס דו האסט, נישט א געפיל וואס דו האסט, נישט א צוגאנג וואס דו האסט. און וואס אבער ברענגט זיך עס ארויס? אקעי, מ'דארף מ'דארף פארשטיין וואס דאס מיינט, וואס ברענגט עס ארויס. אבער דאס איז דער ענין, דאס דער דער קשר פון עצמות ווערט דווקא דורך דער עצם טאן פון מצוה, דער עצם דאס זאך וואס דו טוסט א מצוה. אויב ס'וואלט נישט געווען קיין וועלט וואלט וואלט אויך געווען מצוות פאר כלל ישראל אדער? וואס וואס מיינסטו? משפטים און חוקים קענען קומען אדער מזכך זיין די וועלט אדער. לאמיר זען, לאמיר לערנען די נעקסטע שיחה וועגן משפטים און חוקים בעסער, לאמיר זען, נאר פארדעם וואס מ'גייט צום נעקסטע, מיר מאכן אביסל הקדמה, ס'ווערט שוין שפעט אבער מ'היילט נישט מסתמא, נו וואס א נפקא מינה וועט מען לערנען צו מ'דארף פארברענגען נאכדעם, יא אקעי. וואס איך ווייס א קסמ'דיגע זאך אז מצוות פועל'ט. וואס? אז מצוות זענען מגלה איז פשוט ווייל ביידע זענען איין זאך מיט עצמות. דאס איז וואס איז א מצוה? א מצוה איז רצון העצמות. וואס? ווייל די נשמה איז איין זאך מיט עצמות. מילא וויבאלד דאס א מצוה איז רצון העצמות קען עס ארויסברענגען. וואס? א מצוה איז רצון העצמות אז די נשמה זאל טון די מצוה. און מיט די נשמה איז איין זאך מיט עצמות. מילא דורך דעם. יא. וואס? ווייל וויבאלד אז א נשמה איז בעצם איין זאך מיט עצמות, ווען די נשמה טוט א מצוה ווערט דאס נתגלה, ווערט די קשר מיט עצמות נתגלה. יעצט אזוי, דער דער דא דארף מען פארשטיין אביסל דער וואס גייט זאגן ווייטער זייער א ס'איז אזוי, מען דארף פארשטיין, איך קען באדער קען ברענגען אביסל וואסער שכוח, מען דארף פארשטיין אזוי, דער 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 ס'איז דא לויט וואס מען האט געלערנט ביז איצט קומט אזוי, קען מען פארשטיין. עס איז דא דער חלק העדות פון מצוות, וואס איז דער חלק העדות פון מצוות? אז מען איז ממשיך עצמות. וואס איז מיט דער חלק החוקים ומשפטים? דאס איז ממשיך גילויים, דאס איז ממשיך אור הסובב ואור הממלא. און מען זאגט ס'איז דא די עצם הנשמה און ס'איז דא די גילויים פון נשמה. כאילו קען מען נישט באזונדערע עניינים. אזא סארט עבודה, אזא סארט עבודה. בכלל, ווען מען רעדט וועגן גילויים, מען רעדט למעלה, ס'איז דא די עצמות פון דער אייבערשטער און ס'איז דא סובב וממלא גילויים. שכוח. שכוח. יא, איז דא למעלה, איז דא, מען רעדט למעלה, ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז דא די, ס'איז דא עצמות פון דער אייבערשטער, עצמות און מהות, ס'איז דא אור הסובב ואור הממלא, דאס איז אלץ אור, דאס איז אלץ גילויים. און מען זאגט גילויים, וואס מיינט עס גילויים למעלה? גילויים איז דאך וואס מגלה די עצמות ומהות. נישט די טייטש, אור, אור איז עפעס א באזונדערע זאך, עפעס אן אנדערע אייבערשטער חס ושלום, וואס מיינט עס ווען מען זאגט אור? נישט, אמאל, אמאל גערעדט מיט מיין זיידע עליו השלום, מלך צבי, איך האב גערעדט מיט אים, געזען וואס איך האב געזען וואס עמיצער שרייבט עפעס א געוויסע ענין אז מען קען זאגן, עס פאסט נישט זאגן דאס אויף די אייבערשטער אליין, אויף די אור פון די אייבערשטער קען מען עס יא זאגן. איך שיהיה, נישט נוגע די גאנצע ענין, איך זאג נאר, ער האט געזאגט עפעס כאילו עפעס א, אזא סארט טעות, ס'איז נישט א טעות וואס א מענטש מאכט א טעות אמאל צוויי און צוויי איז פינף, ס'איז א טעות צוויי און צוויי איז רויט, ס'איז נישט, מ'ווייסט נישט וואס מ'רעדט דא, מ'רעדט אור פון די אייבערשטער, אור פון די אייבערשטער דאס איז נישט דער אייבערשטער, וואס מיינט עס ווען מ'זאגט, פארשטייסט? מ'דארף פארשטיין וואס דאס מיינט. וואס מיינט ווען מ'זאגט ס'דא עצמות ומהות, ס'דא אור אין סוף, ס'דא אור וואס איז מגלה. וואס וואס בכלל? וואס איז נוגע בכלל די גאנצע ענין? די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער אליינס דא אורות. וואס האט די אייבערשטער געמאכט אור? וואס איז די ענין פון אור? וואס איז אזוי? לאמיר רעדן אויף א אזא סארט שפראך. אור מיינט גילוי. אנדערע ווערטער, ס'איז דא עצמות ומהות, אבער ס'איז דא דאס וואס דאס קען האבן א שייכות צו אונז. דאס רופט מען אן בשם אור. דער ענין אז עצמות ומהות זאל האבן א שייכות צו אונז, רופט מען עס אן בשם אור. אור מיינט גילוי. אזוי, לאמיר זען אזוי. מצד עצמות ומהות. איז ער איז אלץ, אלץ איז, אלץ איז אלוקות, נישטא קיין אין דבר חוץ מן העצמות. אבער עס איז דא א נברא, עס איז דא, עס איז דא א וועלט. וואס איז די וועלט אבער מצד וועלט? וועלט איז א וועלט, מצד עצמות איז אלץ איז אלץ איז אלוקות. מצד די וועלט אבער, מצד די גדרים פון וועלט, איז עס נישט אזוי. איז דער ענין פון אור איז דער חלק וואס מצד עצמות איז עס אויכעט אזוי מצד וועלט. אז מצד גדרים פון וועלט איז דאס אויכעט א מציאות אזוי. און מיר זאגן אזוי, אפילו, איך רעד נישט מצד וועלט, איך רעד נישט מצד וועלט כאילו דאס וואס אין גדרים פון, אפילו לאמיר זאגן מצד סובב כל עלמין, דאס וואס כולא קמיה כלא חשיב, דאס וואס וואס אלץ איז האט נישט קיין באטרעף לגבי דער אייבערשטער. מען קען קוקן אויף דעם מיט צוויי אופנים, מען קען קוקן אויף דעם ווי מען האט גערעדט ביז איצטער, מען קען פארשטיין בשטחיות, וואס מצד עצמות ומהות, אפילו זאגן אז א זאך האט נישט קיין באטרעף איז אויך נישט ריכטיג. ס'דא עפעס א נידריגע מדריגה כאילו וואס דארטן זאגן אז א זאך אז דארטן איז כאילו משולל די מציאות פון וועלט ממילא קען מען שוין זאגן אז האט נישט די וועלט האט נישט קיין באטרעף. אבער ס'דא די וועג וועג ווי ס'איז מצד אמיתית הענין. אור איז דאך אויכעט עצמות ומהות. וואס מיינט? וואס מיינט? אור איז נישט אלוקות. אור איז נישט דער אייבערשטער. אור מיינט ווי ס'איז מתגלה צו אונז. אין אנדערע ווערטער, אויב מ'וועט זאגן אלוקות איז אלץ, מצד עצמות ומהות, אלוקות איז אלץ, אלץ אלוקות, און מצד וועלט וואס מיינט עס? מצד וועלט האט עס מיינט עס גארנישט. אזוי איז עס אבער מצד האמת, אבער מצד וועלט איז עס נישט אזוי. און כדי אז דאס זאל זיין א מציאות אמיתית מצד וועלט אויכעט, דארף עפעס זיין עפעס א הסבר צו דעם. די הסבר קען זיין דורך דעם וואס מ'איז שולל וועלט. אז מ'איז שולל וועלט, זאגט מען, אה, ס'איז ווייטער אין עוד מלבדו. און און מצד עצמות ומהות, דאס וואס אלץ איז עצמות, דארף נישט האבן קיין אותיות, דארף נישט האבן קיין וועג ווי ס'דרוקט זיך אויס. האט נישט קיין גדרים בכלל. איז איז דאס וואס ער איז אלץ און אלץ איז אים, דאס האט נישט קיין טייטש בכלל. גילויים מיינט אז ס'האט א טייטש. וועלכע וועלט אבער דער רעדט רעכנט? וואס? וועלכע מצד וועלט רעכנט מען זיך אויב אזוי? אויב מצד עצמות איז מוז. אין הכי נמי, מצד מצד וועלט מיינט מצד אונז, מצד תחתון, מצד התחתון אליין. דאס איז מצד עצמות, נאכאמאל, גילויים איז א ענין פון עצמות, פארשטייסט? גילויים איז א ענין פון עצמות. גילויים איז דער זאך וואס ווי ס'איז מצד די גדר פון די תחתון אויכעט. דאס וואס מצד, וואס? נישט נאר הרגש, מצד די גדר פון די תחתון, מצד די גדר פון תחתונים, מצד מצד די גדרים פון וועלט. א אנדערע גדר. דאס איז מצד די גדרים פון וועלט. דאס אז ס'איז דא אז ס'איז אז דער אייבערשטער איז די איינציגע פאראנענקייט, איז א איז א ענין אמיתי מצד גדרים פון וועלט צו נישט? אונזער הרגש איז זייער נישט אזוי. איין מינוט, אונזער הרגש איז נישט נוגע. דער שאלה איז אזוי, די שאלה איז צו מצד גדר פון וועלט, דאס האט עפעס א עפעס א טייטש בכלל? דאס האט עפעס, דאס איז ווערטער, דאס איז אותיות פורחות, דאס איז א זאך וואס מ'קען זאגען בכלל? לו יצוייר ס'וואלט נישט געווען גילויים, וואלט עס געווען סתם אותיות פורחות מצד וועלט. אזוי וואלט געווען די אמת, אבער מצד וועלט איז עס נישט אזוי. גילויים מיינט דער ענין וואס עצמות ומהות איז מתגלה. וואס מיינט מתגלה? אז מצד די תחתון איז עס אויכעט אזוי. מצד די תחתון איז אויך נישטא קיין וועלט. אלא מאי, אז מען רעדט שוין מצד די תחתון, איז די תחתון נעמט נאר, קען נאר נעמען דער ענין מיט א געוויסע גדר. איז ממילא איז דא גדרים אין וואס פאר א אין וואס פאר א אופן באשטייט דער ענין אז וועלט איז נישט קיין מציאות. צי מצד שלילת התחתון, מצד סובב, צי מצד דעם ממלא כל עלמין אז פארקערט אז די גאנצע מציאות פון די תחתון איז אלוקות, אז נישט די מציאות פון תחתון איז אז חיות חיות אלוקות, דער גאנצע אמיתית הענין פון יעדע זאך דארט למטה קומט פון די ספירות פון אצילות. מען קען עס טייטשן אויף פארשידענע אופנים, אבער ס'איז אלץ עניינים וואס איז נאר אז מצד אז עצמות איז מתגלה. דאס וואס ער איז די איינציגע זאך וואס ער איז פאראן, און ער איז אלקות איז אלץ און אלץ איז אלקות, עצמות ומהות איז אלץ, דאס איז מתבטא, דאס דרוקט זיך אויס, און דאס ווערט אפגעטייטשט אויף אופנים שונים, דאס מיינט גילוי. דאס איז א, ס'איז נישט א לייכטער ענין, אבער ס'איז א יסודות'דיגע ענין. פארשטייסט? ס'הייסט אז, וואס? די זאך אויף גדר פון וועלט זאל נישט זאל נישט פארשטיין דאס וואס מצד עצמות איז א ענין פון שקר, ניין? נו, אבער. די גאנצע ענין פון גילויים איז פאר שקר. שקר איז אויכעט א זאך. פארשטייסט? אויב דו זאגסט אז ס'איז דא א ארט וואס איז דא שקר, מיינט עס אז ס'איז דא א ארט וואס איז נישט אלוקות. מ'וויל דאך זאגן אז ס'איז נישטא קיין ארט וואס איז נישטא אלוקות. אויכעט מצד די גדרים פון תחתון איז עס אזוי. לאמיר זאגן אין עבודה ביי מענטשן, יא. ס'איז דא, ס'איז דא, דא דער עצם הנשמה. עצם הנשמה איז איין זאך מיט עצמות. דאס איז אן אמת'ע זאך. אויב א מענטש איז נאר זיין גאנצע קשר צו די אייבערשטער איז מצד דעם וואס ער ענינים פון התבוננות, ער דערהערט אלוקות, ער דערהערט, דאס איז נאר גילויים פון די נשמה, דאס איז נישט בעצם איין זאך מיט דער אייבערשטער. אבער דאס וואס א איד איז איין זאך מיט דער אייבערשטער, דאס האט מיט אים אלס א תחתון. אזוי איז עס, אזוי איז עס בעצם, אזוי איז עס אין פנים, עמק פנימיות איז איין זאך מיט דער אייבערשטער. מען וויל דאך אז די זאך זאל זיין א זאך וואס א מענטש מצד זיין גדר דערהערט עפעס אז ער איז פארבונדען מיט דער אייבערשטער. וויל דארף זיין א ענין פון התבוננות אויכעט. דארף זיין א ענין פון גילויים הנשמה אויכעט. אויב א מענטש איז, אויב די גאנצע פארבונד פון א מענטש מיט דער אייבערשטער איז ווייל בעצם אין עמק הפנימיות הענין איז ער איין זאך מיט דער אייבערשטער. איז ווי ער איז דא למטה. און ס'איז דא חיצוניות אויכעט, ס'איז דא זיין הרגש, ס'איז דא זיין שכל, איז פיין, אין פנימיות איז ער פארבונדן מיט די אייבערשטער, וואס איז מיט זיין שכל מיט זיין מידות, וואס איז ווי ער איז אלס א תחתון, איז איז דאס וואס מען דארף מקיים זיין א מצוה, נישט נאר נאר מקיים זיין די מצוה, מען דארף אויכעט האבן א דערהער אין די מצוה, מ'דארף דערהערן אז ס'איז דא א ענין פון רצון שלמעלה מטעם ודעת, אז מ'דארף דערהערן אז איך לייג זיך אוועק אויף א זייט פון די אייבערשטער, איך בין א עבד השם, ס'איז נישט מיר. און איך דארף נאכמער דערהערן, איך דארף דערהערן אז מיין שכל זאל אויך פארשטיין עניינים ווי ס'איז מצד אלוקות. מיינט עס אז מ'קען מ'קען קוקן אויף דעם אלס לכתחילה א באזונדערע עבודה, און מ'קוקט אויף דעם אלס א באזונדערע עבודה, איז דאס טאקע נישט א נישט א גאנצע נישט קיין עצמיות'דיגע פארבונד מיט דער אייבערשטער, ס'איז נאר וואס מיין שכל פארבינדט זיך מיט דער אייבערשטער. אויב דא אבער אויב דאס איז א וועג, וויבאלד אז בעצם בין איך איין זאך מיט דער אייבערשטער, מצד מיין עצם בין איך איין זאך מיט דער אייבערשטער ממש, און דער זאך דארף דארף זיך אויסדריקן אויכעט אין גילויים פון די נשמה אויכעט, ממילא דארף איך אויכעט ווערן א מזוכך'דיגער מענטש. דארף איך ווערן א מענטש וואס לייגט זיך אוועק אויף די זייט פון די אייבערשטער, דארף איך מענטש דארף איך זיין א מענטש וואס מיין שכל איז מזוכך, מיין מידות איז מזוכך, מילא וואס מיינט עס? מיינט עס אז דער עצם הנשמה שיינט אין די תחתון אויכעט, שיינט אין זיין גילויים אויכעט, ס'איז נישט א באזונדערע זאך. דארף איבערטראכטן אביסל די עניינים, נישט קיין לייכטע עניינים, אבער ס'איז, פארשטייסט, ס'איז דא, דארף איך. דער מאמר למשל יא דא איז מען אזוי מדגיש די מעלה פון א מצוה אליין, די עדות פון די מצוה. לפועל איז דא צוויי עניינים. עס איז דא דער מעלה פון די מצוה אליין, אבער עס איז דא עבודה, א מענטש דארף זיין אין עבודה, עס איז נישט גענוג אז ער ווייסט אז ס'איז נישטא גרעסער ווי די מצוה, מילא וועט ער נאר מקיים זיין מצוות. מען דארף טון א מצוה אויף א ריכטיגע אופן, שטייט לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה, מתוך שלא לשמה בא לשמה. נו, איז על פי חסידות וואס מיינט עס? וואס איז גרעסער ווי די מצוה אליין? גארנישט. לשמה מיינט וואס פאר א מעמד ומצב דו ביסט. לשמה מיינט וואס פאר א מענטש ביסט דו. וואס איז דיין כוונות? כוונת המצוה. האסט אהבה, יראה, טוסט עס פאר די אייבערשטער צו דו טוסט עס פאר פאר נישט קיין ריכטיגע סיבה. זאגט מען די מצוה, וואס איז גרעסער ווי די מצוה אליין? מצוה איז ממשיך עצמות, איז יעסוק אדם בתורה אפילו שלא לשמה. אבער וואס איז די לשון פון חזל? יעסוק אדם בתורה שלא לשמה, פארוואס? כי מתוך שלא לשמה בא לשמה. הייסט עס אז וואס? אז ס'איז נישט גענוג זאגן אז יעסוק אדם בתורה שלא לשמה ווייל א מצוה איז עצמות. דער מצוה דארף אויכעט קומען לשמה אויכעט. פארוואס? ווייל דער אייבערשטער וויל, אזוי ווי דער רבי רעדט אין אסאך ערטער, ס'איז דא המשכת העצמות, רעדט אויך המשכת העצמות און התגלות העצמות. דער אייבערשטער וויל א דירה בתחתונים, און דער אייבערשטער וויל דירה בתחתונים, ער וויל נישט נאר אז ער זאל זיין בתחתונים, א דירה מיינט אז עס אז ס'איז ליכטיג, א דירה מיינט אז עס איז מתפשט, אז עס אז עס אז עס איז מתגלה דארטן, אזוי ווי אין פשטות אין א דירה, א מענטש איז באקוועמט און ער איז ער איז בהתגלות דארטן. דער אייבערשטער וויל זיין דא, און ער וויל זיין דא בהתגלות. איז א מענטש דארף מען נישט מקיים זיין א מצוה, ערשטנס אוודאי און אוודאי, וואס ברענגט ארויס די מעלה פון א מצוה מער ווי דער אזא מאמר ווי דא, די מצוה אליין, מען נישט קיין ענינים וואס מען דערהערט דורך די מצוה, וואס מיין מצב נפשי איז, די מצוה אליין, די טון די מצוה אליין, דאס איז די גרעסטע זאך, אבער דאס איז נישט גענוג, די זאך גופא דארף אויכעט קומען אין עדות אין חוקים ומשפטים אויכעט, דארף קומען אין אן אופן פון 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 יא פון עפעס א אז מ'איז אז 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 מ'דערהערט אז מען דערהערט אז פארקערט אז איך לייג זיך אינגאנצן אוועק אויף א זייט פאר דער אייבערשטער חוקים, און נאך מער איך ברענג עס אראפ אין מיין שכל משפטים, דאס איז עכט א ענין עיקרי אין מצוות. יא, די שאלה איז וויפיל נאר מען זאל לערנען אינעווייניג, נאר זאגן איין צוויי נקודות אויסווייניג אפשר, איך ווייס נישט, מען דארף אליין לערנען, איך מיין דאס איז די עיקר הנקודה דא, די וואס וויל מסיים זיין די מאמר וועט מסיים זיין פריער לערנען אינעווייניג, וועט רעדן וועט נאך מרחיב זיין געוויסע עניינים אפשר נאכדעם ביי די פארברענגען, אבער דער, נאר איין זאך, דער דער מצוה וואס? די וואס זאגסטו? די נקודה וואס שטייט דא, דאס אז פון אלה איז א חלקים צו קוקן פשטים אויך? יא. יא יא. דאס איז די נעקסטע רעיס. ער זאגט נאר אויכעט נאר אז אז דער חכם'ס שאלה איז מער כמובן איין זאך נאך פאר דעם חכם שיימס מ'האט געפרעגט אין פריער פון די אנפאנג מאמר האט מען געפרעגט עדות חוקים ומשפטים וואס איז די סדר ממה נפשך אדער חוקים עדות משפטים אדער משפטים עדות חוקים זאגט דער רבי דאס איז די ווארט עדות איז דער עיקר המצוה דערנאך דארף זיין עבודה פון חוקים און דערנאך דארף זיין עבודה פון משפטים, מען דארף עס אראפברענגען אין א אופן פון חוקים און עבודה פון אופן פון משפטים, אבער ער טייטשט דא אפ אויכעט שפעטער דער חכם'ס שאלה טיפער, דער חכם'ס שאלה איז בעיקר וועגן דער התגלות העצמות, ער זאגט אז מען זאגט דא אז דער התגלות, אז נישט נאר אז די עצמות זאל ווערן נמשך, די עצמות זאל ווערן נתגלה, איז אויף דעם פרעגט דער חכם ווי דורך מצוות מעשיות קען עצמות ווערן נתגלה, אקעי, דאס איז שוין פרטים, מען קען מען קען לערנען אליין שפעטער דאס. אז מען אפשר אז מען טאקע וויל קען מען אפשר מאכן נאך איין שיעור סיום נאך פסח, עס איז דא די וואס ווילן נאך פסח.